Aasalersoq una. Kisivit takuat Ilulissat immami. Qanormita susassaaleqineq Katrineqanngitsoq. Aallartippugut aasiit, isiginnaarluarisi. Katrine. Ja, annertunerusumik takoqqikkallarnavianngilarput tassa. Meerartaartussaagami. Initoorujussuuvoq ulluinnarni uanga. Kisianni ullumikkut pingasunngorneruvoq. Immaqa, ja. Aamma nuannilaarmat ulloq aallartinnikuuvoq, ilaa tassa apisimagami. Soorlu ilaa Arnarulunnguaq sooruna nipaaqqaat, aput nakkaarusaarpoq unnulersup qilaani, tassa sullerngit putut sullerngillu matoorlugit, aput nutaaliorluni. Soorlu immaqa soorlu. Ja, ajunngilanga, neriuppunga aamma ilissi ajunngitsusi. Ajorpanaasiit aamma ajorinnanngilaraasiit naggata. Sunaluunniit aaqqissaqqaarpoq. Ullumikkut aallakaatitsinermi takusassaqarpugut aasiit Adam Ivaanni. Specialit sisamaasussat pingajuat ullumikkut takutissavarput. Taanna ersinartuuvoq, qujanartumik tassani Katrine takussagatsigu. Ja, taamaaliorluta aamma allamik filmioqqamik takutitassaqarumaarpugut. Ullumikkut takutitassarput filmiaq hjemmevideorpalaartuuvoq, 2003 immiussaavoq. Taakkua kammalaatigiit tikeraarnerminni tunngatillugu videoliaat nassaarisimavarput. Taava eqqumiitsorsinerat takuneqarsinnaajumaarpoq. Soorunami aamma allagarsiutitsinni apuuttoqarsimavoq. Taakkua aamma atualaarumaarpagut. Immaqa, ja, aput nakkaarujoornikuugami ilaa unnuaq. Taava iterpugut suna tamarmi qaammarissuaq, apisimasoq. Immaqa iluatsillugu manna studia aamma pujoralaajarluaannartuugukku. Ilaa, Katrine paasilerpoq. Taamaalilluta immaqa ilaa uagut maani aallakaatitsivimmi kisimiikkaluarlunga imaattoq. Imminut aliikkusersorujoorsinnaavunga, unaluunniit immaqa kivinnikuunngilara aallartikkattali. Ja. Tassa taamaalilluta. Una maluginialaarsiuk. Tassa Tunumiilluta East Greenland. Tasiilamiilluta aamma makkua tassa uppernarsaatit ilaat. Nå, isumaqarpunga massakkut Adam Ivaanni. Adam Ivan specialeq, sisamaasunut pingajuat specialeq sumiippamita oqarnarsinnaavunga qilanaarniaritsi, pukkittuararsuarmiittussaagamik isiginnaarluarisiuk Adam Ivan special 3. Massakkut Qorsussuup eqqaaneeqqippugut, ukiaq novembarimi kingullermi taqqamaniinnikuugatta assullu malissalaarluta. Taava eqqarsarpugut qaliarpaa massakkut misissorniarlugu Adam Ivannilu. Kisianni Adam Ivanniunut suli takkutinngilagut, utaqqilaariarlugu. Maaniittarami tassa atuakkarateerit. Manna meeqqat atuarfivisimassaat. Taamaannissaa illuliorpa. Katri Duavi. Katri. Qaniarit. Duaviulaartut. Katri. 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 Taqqamani tusaavara. Suniarpinuna? Qummik. Nillerterujussuarpoq. Aluu. Taanna, kiisa qerrutiliuk. Atam. Atam. Sul mare nautica prospera vento, venite rantire, rantiro, rantiro ilerpa. Kingorna silloqittaqqikkaluaranga. Aatami, qanga maangarat? Qangalili maaniippunga. Silloqittagaakatappunga aamma. Silloqittagaakatappit? Utaqqivakkit? Naammassivugut. Aniat. Ullumikkut immiussinni tamaanga killineq Aatami Ivan naluara sunersoq. Aatami Ivan, oqaloqatigilaarlakkit. Uangaana panigaana, asanarnerpaatigaana, tamanina erliginerpaasara. Asanninneqaqqutaallunimi pinngortuga. Qanoq innarpoq. Ilimagaasiuk ilissi. Uangaana eqqoriartariga. Katrinakkut panissaarumaartut. Taamaassappat guitarerfiumaarparput ulloq taanna. Ja. Aatsaannguaq Aatami Ivan takulaaratsigu. Allaat ima pisuttalersimavunga. Tassa aporujussuarnikuugama. Aatsaannguaq Aatami Ivan isiginnaagarsi. Immiullutigu aporujorujussuarama. Ajoraluartumik filmiliutip unitsinnerani aporama. Kisianni apoqqammiinnartunga filmiliortutta Martinip filmiliorsimagamiga anniartunga taanna takulaariartigu. Naalagaaffik. Nå. Tuavi. Ja. Annernartorujussuuvoq. Naluara ersinnersoq. Ullaaq pussertussaariarama. Naa. Taninnikuuakka. Ersippa? Ersilaarpa. Kisianni tamakkua naa, qasillerpoq. Aaqqeqqittarput tamakkua, tassa apulaaginnartungaajuna, inuunermi aporfeerarpassuit tassa qaangertarpagut. Assitaa takulaarsiuk ila ippassaq, sikumi imaattorpaa taanna aamma takutipallalaarsinnaammat aamma takuneqarsinnaavoq, sikumi imaattoqqallugu, pullattorsuugaluarami millisinniarlugu qanuunerpoq taava tassa. Ja. Qaangiuppoq, taanna eqqartorpallaassanngilarput, Aatami Ivanimut qujanaq, massakkut tusarnaartartut allagaanni atualaassaanga. Qujanarujussuarlu illit illerpiaq immaqa massakkut aamma isiginnaarputit, una allaannguaq nassiussimagakku imaallaat ullumikkut aamma atuagassaqalaarpunga. Ja, assiliisartoq, illit aallartilaassaviuk taanna? Hej, Senior Wow Wow. Tassaana allalaaginnarniarlunga pingasunngornerit tamaasa erinigisaratsigu aallakaatitsinissarsi. Angutaatigaana ullumikkut inuuissiortoq pilluaqqulaarniassagassiuk allattunga ullumikkut 30-liivoq. Nuannertaqaarlu aallakaatitsigaangassi inussiarnersumik isiginnaartartoq. Qujanarujussuaq pilluaritsilu. Ja. Ullumikkut imaassinnaavoq sapaatip akunnerani una nassiussaasoq. Kisianni pilluaritsi. 30-liisoorsimapput. Ja. Eqqaamanerlugikkum imaassinnaavoq tassa nalugakku ippassaq pillatsitsisimanerlunga kisianni ajunngilanga massakkut. Naamma Katrine. Okay. Ja. Hej, Senior Wow Wow, isiginnaarlusi nuannertaqaaq. Ullut ilaanniuna kammalaatinnut pulaarlunga. Qujattakkama Qillannguaq politeeqarfiup ujuaannaat ujaraa. Qulleq ikimmat Qillannguaq tupalluni toqqupallattoq illaatigigakku inussiarnersumik Kasper Lange. Kaasipak qujanarujussuaq, torrassuaq. Ilumut Qillannguaq aamma tipittorsuanngulerunaraluarpoq maajip tallimaani inuuissiortarami. Ja, ja. Tassa ukioq manna ila 30-leerrakkamik 88-it pilluaqquagut. Nå, taamaakkaluartoq qujanarujussuaq allakkanut, eqqaamallugu ilissi aamma allassinnaasasi www.aajusaq knr.gl. Massakkut isiginnaagassiaraannguamut 2003-ernissamut ikaarsaataassaagut. Kikkummi taavaakkua immaqa eqqumiitsorsisimasut atagu takulaariartigit. Soorlu helikopterertoq. Kuluk! Yes, kisami Nuummut meqaanga. Avannaanik alangaatsiaarlunga. Kammassuama Nipkip alikkarpaanga. Mega neralaannguamiissaaq. Ii, Nuuk. Ii, aqannakulik. Kangami. Ila. Kakkaak filmiliutiginnermi. Ilappayu. Tikilluarit. Qujan. Nuuk. Nuummioq. Ilulissarmioq. Qaa. Nunaqarfimmiut paarivaaqquta. Nuummiillunimi. Nuummi qaqugu Nuummut apuutissagit arriingaaravit. Anai, Nuummiut ilisarnaataat ilaat. Taava, massakkut immiussiva? Tikilluarit, suna takorusuppiuk? Putorsuaq alakkaqqaartigu. Putorsuaq. Soorunami Ilulissarmiuugama. Aatsaat suna takulerpiuk? Uuma illu nutaarsuit. Ojo. Kusanaq. Qangali maaniippaat? Nå, naamik, ukiut marluusut qaangiupput piareerput. Nå. Qernertunnguit? Tamateqarpoq. Aa, kingullermik maaniikkama. Ai, immiussivallaarniaqinak. Parniusissuit nungujaasinnermut. Soorlu immiussisoq. Immiussiinnaavissimavaa? Ai, immiussisoq. Ajuu. Susooruna. Ajorpaa. Ajoqaaq. Aaqqikkumaarpoq. Pikani apaqqaarnikuupput. Aa. Oi. Illanngilaq atersuit. Atinnguara. Qivi. I don't need your love. Kaluartumik nulikasigasaanga, tigaruloortorsuaq. Nuan. Hey. Hey. Weekendimi. Starlight. Aa. Maaniimmaap Starlightili. Nuummiipputit, man. After Dark. Yeah. After Dark, kipingasoorlu. Duppi, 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 dup, dup, dup. Duppi, duppi, dup, yeah, yeah. Qaq, qaq, qaq. Saa. Nualunneersinngit. Suit? Tusaassavat. Wow. Saviuk. Nipaangaarmanut eqqumiigit. Naamik, ikani nilliarpaluttoqarpoq. Ilumut. Ai, aamma, qivi ilumoortumik tusaanngiliuk? Ai. Kammalaatinik reklameerilaarnikuugakkit. Qanoq? After Darkimut naapissavagut aqaguagu. Ilissinimi taarnaateqanngilatit. Kisianni maani Nuummiipputit maani. Nuummiipputit. Aappaqanngilatit. Aa, inga. Inga. Inuk. Takuiuk. Sumi? Aa, inga, inga. Uninngaqqissaarpoq. Takuiuk, zoomerlugu. Naa. Ersittoqanngilaq. Sukuttaani. Nikki. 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 Nikki! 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 Qaa. Nikki. Ja. Maanga toqqissisimasinnaagaluarparma niaqukkut. Suna piviuk? Miloriarimmaannu qaa piaarina. Ujaqqamik. Ujaqqamik miloriarparma. Atta uangaanngilaq panserfiginanga. Akinianiakkuusa. Sunaana? Illit maani, illit panserfigimma. Naamik. Oqaluuppakkimmi aatsaannguaq tusasaqarlunga. Qimattarnagami. Taa. Taa. Kunuk! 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 Biilin. Kunuk. Kunuk. Kunuk! Iluamik! Kunuk, qaa iluamik! Kunuk. Qaa Kunuk. Kunuk, tassani aamma qaaq. Vakaanat. Soorlu helikoptereqartoq. Kunuk! Sooruna. Kunuk! Tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq, ullumikkut aallakaatitsineq naammassiniartariaqalerparput aasiit. Illillu aamma peqataasinnaavutit tullissaanut. Tullissaani aallakaatitsinitsinni makitsiumaarpugut, kinamita makitaassava. Sunami makitsissutigineqassagami, ila immaqa taamatut eqqarsalereerpoq inuit ilaat. Aap. Aajuna paarivara. Tujuuluaraq siniuaruamik naqinnertalik. Illit eqqorsinnaavat. Taannaannaanngilaq, aamma aamma ila tassa ulikkaaratta. Tujuuluararpassuit orangiat, qaqortut, tunguusat, qernertut, taava una aami sakkutuutut imatut, sakkutuut atisaattut isikkulik. Illit eqqorsinnaavat taanna tujuuluaraq. Imaassinnaavoq illiusoq. Peqataaniarneq tassa imaaginnarpoq. Siniuaruaq. Facebookimi quppernerput iserfigisariaqarparsi likerlugulu. Delerusukkussiuk aamma ilissinnguit nammineq. Kisianni tassa imaappoq 9900 sinnersimagamikkit siniuaruaq malinnaasut. 10.000-it qaangeriasaassagaluarunikkit marlunngorpaatinnagu, tassa marlunngorpat maajip aallaqqaataani ulloq naatinnagu 10.000 qaangersimassagutsigit Facebookimi. Tujuuluaqqamik makitsiumaarpugut. Aamma oqalaareeginnarsinnaavunga immaqa. Imaassinnaavoq aamma allamik. Allamik tupaallatsitilaartugut. Neriorsuinianngilanga suleqqarsaatigilaassavara kisianni paasinarsissaaq. Hej, ullumikkut qujanarujussuaq, eqqaamallugu YouTubemi iseriarlutit Siniuaruup allakkukku aallakaatereernikuusugut tamarmik kingumut takoqqissinnaakkit, ullumikkut qujanaq, aqagu, sapaatip akunnera tulliani takuss.